Directie Natuur en Milieu kier pone enfasis cu ta importante pa Aruba conserva cada mata y bestia cu nos tin rond di nos. Cada un ta haci nan trabou den naturalesa. Ta conoci cu desde cu e boa a drenta Aruba, el a traha negativamente riba nos medio ambiente. P'esey, ta importante pa duna bida bek na nos naturalesa. Percura pa den bo mesun hardin bo tin mata y flornan cu ta atrae diferente para of palbolet of insectonan cu ta duna un otro color na na nos hardin riba su mes. Bay mas leu hendenan cu ta bay beach e ta cosnan comun cu nos ta haci caba pero haci cu mas cautela. Hiba bo kosnan ku bo a hiba, hiba nan kas, dus e vooral e sushinan. E no laga esei bula bai, bai den lamá òf riba beach riba su mes. Tur loke naturalesa ta duna nos, di un òf otro manera e humano tin mester di dje. Nos nos ser humano nos no ta para riba nos mes den den sociedad of riba e mundo aki. Nos ta wordo rondona door di diferente aspectonan, aspectonan cu hendenan mes a traha, dus cosnan artificial pero tambe cosnan natural y e e e aire cu nos ta hala rosea di dje pa e tin aire cu nos por biba fe dje. Ta mata mester purifica e aire cu anos mes hende ta sush'e y no mata riba tera so pero mata den lama tambe cu ta traha e oxigeno y ya nos nos ta usa awa, awacero pa pero tambe awa pa cu nos ta bebe ta di lama e ta bin y ya pa nos tene cuenta cu e cosnan e suelo tambe mesun cos cu e tur cuminda cu nos come na un of otro manera e e ta saca su cuminda e nutrientenan fei e tera cu ta den e tera e e berduranan cu nos ta come pero tambe e esunnan cu ta come carni e bestianan of e parnan cu ta come e simia ta di un mata of di yerbe cu ta tambe relaciona cu un tera, un tera fertil. Asina e tera ta a worde daña, e e produccion tambe ta bira menos of e e ta dañino. Dus tin cierto otro camindanan na mundo na unda esa yerbanan a worde toxica y asina e lechi of e baca, e carni di e baca tambe ta toxica y e ora nan ta saca nan for e produccion of for e tiendanan. Dios gracia nos no tin situacionnan asina, pero ta nos mes mester cuid'é. Dor di cuida loke ta rond di nos, ta habri caminda pa nos mes tin un miho condicion. Loke nos a haci, nos a hacié conscientemente y pa pa naturalesa, pa duna naturalesa tambe un espacio. E ta den beneficio di naturalesa, pero pa nos tambe mes. Dus un aire limpi, un lama limpi, un suelo limpi, e ta beneficia nos tambe si nos cuida nos biodiversidad, nos naturalesa. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Cuido debido di nos medio ambiente lo crea un esfera positivo pa cada un di nos. Yuda planta mas mata y duna mas amor na e creacion di nos animalnan ta e prome paso pa contribui na un naturalesa saludabel pa nos y nos futuro generacion.